Hai guys, hari ini gue mau unboxing sebuah Android box. Namanya adalah Vision Plus TV. Sebelumnya kita buka dulu boxnya ya. Nah, di dalam boxnya itu ada Android boxnya itu sendiri, terus kemudian ada juga manual book, kemudian ada kabel power, ada kabel HDMI-nya, dan juga ada kabel RCA. Dan tentu saja pastinya ada remote-nya juga. Oke, setelah kita aktivasi, sekarang kita bisa menikmati paket yang udah kita beli. Kebetulan saya beli yang annual, jadi kamu bisa menikmati fitur-fitur yang ada di Vision Plus. Mulai dari channel, ada 49 channel free seumur hidup ya. Terus juga ada 16.000 jam tayang film dan series. Dan kamu juga bisa nonton tayangan eksklusif dari Vision Plus, yaitu Vision Plus Originals dengan judul baru setiap bulannya. Nah, sekarang kita coba nonton ya. Lu juga bisa menikmati Vision Plus TV kamu di smartphone kamu dengan cara pairing aplikasi Vision Plus dengan scan QR code ini. Nah, itu dia tadi unboxing Vision Plus TV by MNC Play. Nah, semoga informasi yang saya berikan tadi bisa bermanfaat untuk teman-teman. Sampai jumpa di lain kesempatan. See ya.